hondilla, hondilla hoiyé de? Añáre gumaiya fuain ibá añí toré 500 tiya diyum. Hé. Ítarare sáhar dibolla 50 tiya diyum. Añí toré lasai dahá diyum. Te añí no zaiyum hoiyí na, ete iyó goi añáre átot dóri ainné de. Hoçé ainné? Ere ainné mosjidot guijjá. Hé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 17 tarík januwari 2025. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja yá agilam boi onorá muúntun diyán tinnán Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí ehón Mog bagir hóbor kessú asé, onorá fúni faribá. Mog terrorist iínoré militarir torfóttun maredde endilla kessú hóbor aijja yó uçí aiccé, yián nano onorá muúntun tulí dóriyoum. Age cúru gorí añára Arkanor mazé Mog terrorist iínoré militariye honnót maijjé dé, hotúnot maijjé dé onorá buzí faribá. Giyó de hailla 16 taríkor mazé Aikka fozzannán thon asé, thon híyanor mazé ek zagattú arek zagar mazé ítara malfottor, átiyaror saman ókkol áñçadde héçe militarir torfóttu bumbari goríyóre tarár kessún garí ókkol fúra de félai de héndilla hóbor onorá soó. Añí dhakuttún zannán ei hóboror screenshot fothó diyé, yiánor mazé hoódde, Aikka hor mazé zannán Gunrua ma Yong Kren Rua hénkodde, mani Gunruattún Yong Kren Rua hoóde híyanor mazé tará zadde hétunor mazé militarir torfóttu bumbari goríyóre tarár garí ókkol, hátiyaror mal samanor garí ókkol fúra de félaiye hénkodde eriya. Tóile Aikka hor mazé yó tará Mog ókkole larái goríbolla héndilla fous ókkol lor. Tará híin maijjé de yó exact time, exact hóbor loiyóre maijjé héen hoói leikké tará. Tóile zaga zaga héndilla Moge fiça hát asé, Ruáingaré zulúm gorát asé, Moge fiça hár militarir torfóttun, Moge amottó Ruáingaré zulúm gorér. Ar soó, Ruáinga ókkolóre héndilla zunisaid goríyóre, tará bola zuri goríyóre, goddana dhékka mariyóre niyalai dedde, héndilla kessú añára Ruáinga Bangladec zaiyóre yó óiye goi, héndilla Bangladecóttun hóboror mazé yó leikké de héndilla asé. Onoráre ehón añí arekkán dahái, giyó de hailla óde óde 16 taríkor mazé Bangladecór Ruáinga 28 zon Bangladecór zannán Tennaf thon asé, Tennafor mazé foóñiccé goi héen hoiyóre tará Gónzigor mazé leikké. Tóile januwarir 16 taríkor mazé Bangladecór mazé Ruáinga 38 zon noiya gorí amottó foóñiccé goi, tará éçe 30 zon gura fuain, ancto zon dhoóñr maiyafuain morotfuain héen hoiyóre tará leikké. Aró tará lekédde, taráttun intaviu mozin tarár hotá súala salí goijjé dé híin loi buzá giyé dé, tará Arkanor mazé háito nofai, táito zaga nofai, héndilla mojburor hálotor mazé tará Bangladecór hékule faraiyé héen hoiyóre leikké. Yián ekkán añár nozdikor mazé, onorár nozdikor mazé hondilla hoói nofarí, yián ekkán fédara hotá. Kiyólla fédara hotá héen hoilé, zaga yiánor mazé, intaviu yiánor mazé añáráttu fua foittó dé, añáráre Moge Arkanor mazé tákito nodi dhékka mari bola zuri gorí niyalai diyé dé, añáráttu hotá yiánor zagar mazé tará añára Ruáinga ókkolé ki hoiyé, añára Arkanor mazé háito nofai, ar táibolla zaga notái dé yíanolla buli añárattún aizagoi hoijjé dé. Yíanottú añára bola zuri thani thuniye buzí fari dé, Moge añáráre tákito nodedde yíanolla buli añáráttu aizagoi hoijjé dé héen hoi añára yíanoré buzí loi fari. Kintu añáráttu huár mazé ódode ondilla huá foittó añáráre Arkanor mazé zannó Arkan Army Mog terrorist Mog bagi asé, ibáye añáráre Arkanor mazé tákite nodedde, tái nofaré dé, tarár ocánti zuliya, hétalla añáráttun Arkan sári aizagoi foijjé dé. Hotá híyan zaga híyanor mazé añáráttun huá foittó ók. Baade yó añáráttu hotá iínoré tulí dóijje dé yíanolla becá bicí cúkuriya gorá zar. Zennúa Mongduk Daily News asé, ibár mazé héndilla Arkanor mazé hon hálote Ruáingar babote hóbor bicí thaime thaime lekí lekí aiyé dé yíanolla duniyaiye zani farer ar Arkanor mazé, Bormár mazé zedún koum ókkol asé, ín beggúne zani faredde, añára Ruáingaré hon sistem loi hodún zulum gorédde Mog terrorist iíne. Yián zani farer hás gorí Mongduk Daily News ibár mazé beci gom gom hóbor ókkol Arkanor babote, añára Ruáingar babote leki aiyé. Yiánolla buli añára beci cúkuriya gorí. Tóile mor báiyain, ehón hoiyúm de onoráre, Bangladecór muhájer kemor mazé héndilla din bodin manúic ókkol gereftar gorér. Onorá añára fottí zon fúnir, yiánor guijja honíkka nozaní. Tóile guijja hoilé, iín kiyólla gorér, iín hontará gorábar, añára kiyé hoóde, Bangladecór pablike gorér, Bangladecótte gorér, ar kiyé hoóde, óde furan furan tonzim ókkol asé de, taráre gorér, ar kessú hoóde híntu bútottu kessú dhahañti uçí uçí gorér. Yián onoráre sábut cóño ekkána gorí aññí ekkán bidi bidi háiyum. Tará hontará manúic cín dóri dóri gura gura fuain ókkol dóri lizar di niriya. Giyóde foóriyo gura fua uggúa, ehón social mediar mazé gura fua híbar hotá bade ar kessú nái. Bafmaye súra liyainné, liyaníliyo fua híbare goijjé dé héndilla zulúm yar age nóoiyo. Gola cúman uggúa 5, 4-5 bosóijja, 6 bosóijja fuare gola cúman gañra félaiyére hotá hoó bonén goilé, héndilla zulúm duniyar razuanor mazé nái. Tóile iín gorá badde hontará, onorá ekkána gorí fúniso, aññí onoráre ekkána, ekkán bidi bidi hái, fuain iín hontará dóri lizar di hían onorá buzí faribá. Ar aññí tamilor mazé ekkán fotó di, Almi Kemal lungi findír uggúa fua fiskole añçi zar diya, híin bóle ya, zollat ókkol. Tóile onorá só, bidi bidi aññí cúru goijjí, maiyafua uggúar gura dór fua uggúa ibá ki hoitó sadde só onorá. Tor nam ki nam? Añár nam Asma. Asma. Tor bafor nam? Añár bafor nam Solim. Há? Muhammod Solim. Muhammod Solim. Tor mar nam? Añár mar nam Hasina. Hasina. Toi tuáñra táko de eçé kemfor mazé, honnán mazé? Añára Bitarot, Bitarot táki de. Bitarot? Bitarot mazé tui, iyan hon zagar mazé? Eçé ki Baluhali wanot naki Kutufalong naki Dasmani oçé Damtoli hon, honnánot? Añára Kutufalong. Kutufalong. Kutufalong de iyan zaga hoddúrot? Zaga Timmuat. Timmuat. Ebe direct Timmuat naki? Tóile híyan mazé tore híntun, eçé ainné de tuáñra táikko de gór iyan, ito manúicor nam ki nam? Itar nam, manúic ibar nam Abdul Cukkur. Abdul Cukkur. Baade Abdul Cukkur ki hoi di beçai tore? Ar tore añí tiya 500 tiya diyum. Tui añáre uggúa fua aní di faro no za. Tore añí hoóse ítara zahat dibolla, tiya 50 tiya yó diyum. Muto giya, yó, añí tore gosai zenna kem asé, yíanor mazé aní diyum, tui illa illa goribi. Amar to añí tore fota zenna tui aní, zenna tui zabi goi hoiye. Toi tore ite eçé barai hoddúr diye goi? Are, eçé mosjidot diye goi. Mosjidot diye. Haró fua dibolla hon no hoó? Toi tui eçé aiyóre fua faiyós, haró fua faiyós? Itor fua Dasmani ba hoçé faiyós eçé? Mosjidot gujja kélar de. Kélar de entu faiyós. Entu Dasmani ki hoilo giyós tui fua ibare? Ó, tui sáhar lobi né, hoi niki? Toi sáhar loiyum hoiye. Toi tor fúañti giyé. Toi tui sáhar hon duanot tulo diyós? Una to mosjidot dháke duan ekkán tulo. Mosjidot dháke duan ekkán tulo diyós. Lo di baade sáhar diyóre tui Dasmani fua iba kulot loiyós né, naki añçai añçai niyós? Añçai niyós né kulot goi niyós? Añçai añçai niki? Añçai añçai lo giyós. Toi zaite zaite hoddúr giyós tui? Zaite zaite hoóran tuki. Hoó hoilé uçé giya bridge or gujjar bazar asé de héçe. Héttu zar mazé tore dóri félaiye. Fua cóo dóri félaiye. Tui fua ibar hanor mazé hoddúr ham kúlaicíl de iín. Kúlibolla tui ki ar zone cíya de naki tui kúli loi félaiye de? Añí kúli loi félaiye de. Kúli loi félaiye de. Tui loi rin Dasmani tore galor bútore lake diye hone cíya diye? Añí salak gorí ni iyan iba golai di de. Salaki gorí ore Dasmani galor bútore loi lake de ri. Tin cúna din tui sinós niki? Há? Hanor mazé asé din de cúna no. Tin cúna tui sinós? Há? Cúna. Abas kúle, abas kúle. Hó, mukhe hó. Sinni. Cúna. Cúna din de, cúna de siniyóre. Hambulu agottú kúli loi félaiyoz. Tor moóre gosá dibóle, gosá dile 500 tiya fabi, hambulu faiyum. En hoiyóre Dasmani fua iba loi zor goi diri. Er durmai tui dóra haiyós diri. Uggwá to no nizai. Yar age no nizos? Añí noya manúic aiccí to. Tui hontú nuwa aiccós de? Hontú Bormattú. Bormattú? Bormar hon zagattú nuwa aiccós de? Fukkuluttu. Fukkuluttu nuwa manúic nuwa aiyé. Tui añáre hotá hoi no cíkais. Ere nuwa manúic aiccé de, Monduttú aiccé de. Fukkulottú nuwa manúic nuwa iye, toi hotá cíya dibolla hone hoiye? Hone cíya diye fukkul nuwa, dóra háli nuwa manúic hoibolla? Hók hotá hoó. Tobe añí noóile ehón abar ódde uggúa sola faiyum. Hók hotá hoó. Hók hotá né, tui nuwa no diyam. Furan diyan. Furan diyan. Hé. Furan. Furan, tuáñrar mazir nam ki nam? Mazir nam. Hé? Hoó, mazir nam hoó. Mazir nam, giya. Lamba Zafor. Hé? Zafor. Zafor. Lamba Zafor. Lamba Zafor. Mazir nam Lamba Zafor. Toi tuáñrar héd mazir nam? Héd mazir nam Abdur Rokim. Abdur Rokim. Hé. Toi, tui tákodde bolok íba hon bolokot? Bitorot. Bitorot. Hé. Tin Muwa Bitorot maze, Lamba Solimor bolokot maze tákos, héd mazi Lamba Zaforor bolokot tákos, héd mazir nam Abdur Rokim. Hé. Toi, tore fua loi zaibolla hoiyé de íte hon bolokor? Íte Biyañçaror. Biyañçaror. Toi Biyañçaror loi de, Biyañçaror loi de das maze bibar loi tui loi íte loi kenkori dola óiyos? Íte añáre añí górottu agi ki moto yó goi añáre lassa de kina nize hoiyé de. Iba tor ki? Añár mamu. Tor ken mamu de? Añár mo. Iba cúddor? Cúddor no, jeça. Jeçar mu? Hé. Íte tore hoór de ki mani, hondilla hondilla hoiyé de? Añáre gúmaiya fua ani dibi, añí tore 500 tiya diyum. Hé. Ítarare sá hát dibolla 50 tiya diyum. Añí tore lassa dahá diyum. Te añí no zaiyum hoiyé né, ete yó goi añáre átot dóri ainné de. Hoçé ainné? Ere ainné mosjidot gujja. Hé. Eta, ena to hono zon nizai goi fare no zan hoiyé. Hé. Ena bota añí górot zai goi, ítara deki bota añí ítara nizai goi de. Tor mou íbar nam ki nam? Mou íbar nam Abdul Cukkur. Abdul Cukkur. Hé. Mou íbar mazir nam ki nam? Mou íbar. Ji, ji, tóile soó mor báiyain, yíala uggúa gura maiyafuar áta zodi ke ettottór ham gorá báiye héen hoilé yíala ze murubbi ókkol ze báiyainúne añár bídiyo soór, aññí ekkán hotá hoói e bídiyo yíanor baabute. Yíala uggúa mesalottú mesal hoitó lagiyum de, e gura zórfo ibáre dóijje, dóriyóre zodi ke tará zar fua dóri lizar, tará dóri zodi ke báijjai mari félaiye héen hoilé, dóro adá forinna gorí félaiye héen hoilé, social mediar mazé tuillé, añár gura zórfore maijjé héen hoilé, onorá ki hoibá de faro né? Ze maijjé te hóraf. Gura zórfa ibáre ke mailló. Kintu gura zórfa ibá gura de ibá ham goijjé de yían hottór. Yían añárar koumor bútottún kessú kessú báiyaindóttun híyan báfibolla furusot no táke. Hodún maiyamanúic gura maincé yó bodda maincé gorí no fare de héndilla ham gorí fare. Zendilla gura zórfa ibá goijjé. Eta ibár hotá to buzá de, ibá hoódde beggún banoti hotá. Zendilla añára noiya aiccí de buzí de giya fukkulottú héen hoiyé. Kintu abba zate maddó lagaiyé, ódde añára furan. Zodi ke noiya óile híbaye hoódde 7 mas zinna ki nam, 4 mas zinna ki nam, híba hon bolokor, híbar mou hon bolokor, hítara ki goijjé, yar age goijjé né, iín beggún banoti hotá, endilla, endilla gura gura zórfain de. Añárar Bangladecór muhajir kemor mazé ham hín gorédde. Noóile age dhoóñr dhoóñr maincé átiyar loi zai zai gorí manúic ókkol dóri dóri loi zaito, yala híndilla nái, ya beggún sur gorí gorédde. Endilla gura gura zórfaindor áta ar bura biçiyaindor áta. Ya ham beggún soledde. Iín onoráre bídiyo yían añáttun fura fúnonor, fura dehónor maáni óilde, mor Ruáingga bái boináin zetará mor maa boináin Bangladecór kemor mazé asó, onoráttu nizor fuziyaindóre hoddúr sefti loiyóre hoddúr gorí raká foribó de yían, ya mor bídiyo gán saiyóre onorá buzógoi. Ó nizoré uddá sóolibolla cómo nái. Endilla gorí zodi ke fuain sur gorér, endilla gorí zodi ke fuain lizar héen hoilé hone rakí faribó? Híba yó uggúa gura fua. Aijjó nabalikka, 7 bosórottú 8 bosór, noóile 10 bosór, 10 bosóror bútore óibo de. Ettírin sára uggúa zórfaye zodi ke uggúa gura fuare enda ador goré fán gorí kulo loi dela de gura fuain hodin zagói. Kiyá? Gura fuain hodine gura fuaindóre ador goré de tálla. Hé tor uggúa zórfaye zodi ke fottú toré aññí sáhat diyum héen hoilé aró héen hoilé giyé hoór. Sáhat diyum héen hoilé zar. Héen hoilé hámaká zaibo. Ó bázi ókkol, ó maa boináin, onorár fuzzíaindóre bicí sómol ógoi, basai nofaríba. Hálot muúmikká dahá zadde, onorár fuzzíaindóre basai nofaríba. Tóile zendilla 16-17 bosóror lamar mazé gura malafuain edde morotfuain beggúnoré onoráttu dudór fuaindóre zendilla gorí sóoli raké, héndilla gorí raká foribóu. Ar Bangladecór muhájor kemor mazé zennín añárár báiyain háñtiyar dóijje dé age lóti 1984 lóti asé, zennúa RSO buli hoó, ar noiya tonzim, ARA buli hoó, baade Islami Mas, iín bicí sá tarár bolbola Bangladecór kemor mazé. Mor báiyain, onorá Arkanor mazé zai zudi ke ham nogoródde óileyo, onorár ham de Bangladecór mazé bácer. Tuáñra iínoré dak doó na, iínoré tuáñra sóolo na. Gura fuain, hoicca fuain, manúic ókkol dóri dóri loi zaiyóre, iín lak lak thiañ, 10 lak, 5 lak gunáir lodde, iín fottí din social mediar mazé iín, gurufot saliye hín, YouTubeot saliye hín, Facebookot saliye hín. Mari fit fari felaiyé. Attótto cattá cattá lon eile de kilo baze duwa lile baze dóbo. 10 lak thiañ lode, 5 lak thiañ lode. Amir sáb manúic de basi no farer hoódde. Fuañitta tahajjud nomaz foribolla uththé de, hé durot maredde. Hé dóri loi zai. Thiañ 5 lak thiañ de. Toi tuáñra RSOr báiyain, ARAr báiyain, Islami Masor báiyain, tuáñra Bangladecór mazé hín kiyá no sóolor? Tuáñra de Arkanor mazé Arkan sóoli no faror. Allaye onoráre zedin touhidor mazé de, hédin Arkanot zaiyóre Arkan sóoliba. Yián biccác. Ehónor mazé tuáñra de Bangladecór muhájir kemor mazé zenin Ruáingga ókkol asé, iín duk fadde, iínoré sóolibar agottú foros ói giyói. Zendilla gorí gura fuain ókkol loi zargói. Bout dhoilla bodhoilla plan gorí gura zor faiba loiyóre, zen ze dóri loi zabar hítalla mou báni hoódde, mou báni. Muiye toré thiañ 500 thiañ diyum, aró 50 thiañ diyum, zaré fua uggúa aníbi de híbaré sáhat dibolla, sáhat dibo hoiyóre aníbi de. Keén cúndor plan tarár. Iín kessú no, zor fua híba yó cíyar, híbar bamma yó cíyar, ya onoráre aññí hoitó saiyum de, zor fua híbar bammaré uddá dóro. Cúde zor fua híbaré no. Zor fua híbar bammaré uddá dóri, kanunor mazé zendilla cáñza aiyé, hókumotor átor mazé do. Iín zor fua híbar bammaye gorá baiyé de, maye gorá baiyé de, zennúa, zettór mazé liza bad de híba, íte híbar mou buli hoór, en óile maye gorá baiyé de. Maye fura sáñt asé de, maar sófut. Maye zor fua híbaré cíña di, endilla gura fuain anái, héndilla yar age yó hodún loi giyé tuáñra cek gorí soó. Añárar buzá mozin aiyér de, endilla endilla kessú tará plan gorí age lóti raikké, ya muúmikká tákibo tarár plan híba. En óile añárar plan híbattú basi táibolla óile, agottún RSOr báiyain zetará Bangladecór kemor mazé koumor fáidalla ham goródde asó, onorá háñtiyar dóijje de híinoré fúrai feló. Dóri dóri eri mari fela no forer. Dóri dóri hókumotor átor mazé háte zeni dhahéñ asé. Íinoré tin sair dhoilla dhahéñ asé ehón Bangladecór kemor mazé. Tóile tuáñrattún, tuáñrar fully full zimmar mazé fore de dhahéñ ókkol fúrai felaibálla. Ar bafma ókkolor zimma de full asé de nizor fuain safety rakíbar. Onoráre fottí ekkán bidiyur mazé hoó zar, onorá gura fuain sóolo, gura fuain sóolo, gura fuain sóolo. Ya gura fuain, gura fuain dóra ta gura fuain zendilla niki zargin, zara ta tará mara ba hoó de gura fuain dóra ta gura fuain sur gorá bad de. Ene óile tuáñrattú hondilla gorí sóola foribó de yián tuáñra buzó. Mor maa boin baf báiyain, onorá nizoré nize safety rakíbolla kucíc goró. Añárar Arkanor mamela yó aste aste, incáalla, acá gorí de hól ói aibó. Din bodin military ókkole Mogoré marer, hátiyaror gari marer, ende marer, Mog ókkol zattú ar zat de hétunot marer, tará fiça hát asé. Tóile Arkan zendilla Moge añára kobza goijjé héen gorí loil, héndilla ódede military ye 2025or bútore loi félaibo de héndilla dahá zar tarár nizor hókum asé, military hókum 2025or bútore Arkan ódede military átor mazé zaibo héen koi. Tóile añárar mamela hondilla óibo héen koile, añára onorá Allattú beci dua gorí ar larái gorí ókkole, añárar juan ókkole hátiyar dóijje de híinore añára fully full support gorí zai. Kiyólla héen hoilé báiyain, añára zodi ki 2025 ibár bútore Arkanor malekdar, añárar decór añárar hókdar ói no fari héen hoilé, añára 2025 fúrai giyé héen hoilé, aziya aññí onoráre hoóidde, añárar decóitta bonon, añárar hók añára fon, hom gorí óileyo muúmikká 100 bosór laibó. Añára fúrai baade, añárar anewala nosól duwá fúrai baade tin nombor mazé hoói no fari. Ar noóite gele añára 2025 ibár bútore zodi ki honó ekkán fáisala gorí loi no fari héen hoilé, añárar mamela bicí dure zaibói. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, onorá beggúne dua goró, añárar mamelagan bosór ibár bútore hól ói aiyók héen hoiyé de. Tóile mor báiyain ar mor murubbi ókkol, onoráre beca beci cúkuriya gorá zar, hámica mor hotáre, mor bidiyó bire otometik sóo diyan olla buli. Añár hotáre eddúr mazé céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.